Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pachijewa pali mawu amene amanena kuti ukatambatamba uziyang'ana kummawa chifukwa kungakuchere. Takhani pompo chifukwa mamawa tsiku la lero tabweranso ndi nkhani ina imene tikufuna kuti inu ndife pano tigawane. Nkhani yake ikuchokera kwa anyamata amene adatchuka mu mzinda wa Lilongwe kuti anyamata azikwanje. Anyamata amene watu ankachita zinthu zodabwitsa kwambiri, makamaka kusokoneza mademo. Yo watu sikuti ankangosokoneza, koma ankachitanso zinthu zodabwitsa kwambiri, makamaka kuyenda ndi zikwanje mu mzinda wa Lilongwe. Akampeza munthu amene akufuna achititse mademo, kumgwira, kummenya, kunkhapa. Analibe chisoni ndi moyo wa munthu, chifukwa adafika point yoti adakhapa mzimayi wina mmutu, kwamene chithunzi chimenecho budachiona. Mzimayi ameneyu adali limodzi ndi gulu la anthu ma civil servants omwe ankachita mademo ku Lilongweku, ndipo azibambo amenewa akuganizidwa kuti adakhapa mzimayi ameneyu mmutu, ndipo pafupifupi kufuna kutulutsa ubongo wa munthu. Zimenezi zimabweretsa chiopsezo kwa anthu osiyanasiyana okhala mu mzinda wa Lilongwe. Nthawi imeneyo apolisi sadakwanitse kuagwira anthu amenewa pa zifukwa zosadziwika. Koma mmene boma langosintha kulowa boma la DPP lomwe likusogozedwa ndi a Professor Tapita Mutharika, taona ndithu kuti apolisi akwanitsa kugwira anthu amenewa, ndipo akuyankha mlandu, kamati tinene kuti milandu yobweretsa chisokonezo komanso kuvulaza anthu. Sanapitirize kuyankhula kapena kufotokozera nkhani imeneyi, chigawo chino ndakutengerani pa tsamba la Facebook la Zodiac Online. Pamene patu tikhale tikuwerenga ripoti limene lalembedwa ndithu pamenepa, kuti inu ndine pano tonse titsatire bwino nkhani imeneyi. Tikamaliza kuwerenga ripoti limeneli, tikhale tikugadabula nkhani ziwiri zitatu zokhudza zimene zalembedwa pamenepa, komanso kuposaposa tikhale tikuwerenga maganizo anthu kuchokera pa tsamba limeneli la Facebook. Ripoti limeneli lalembedwa m'Chingerezi, ndipo tikhale tikuwerenga amotere. The Magistrate Court in Lilongwe has reserved its ruling to Wednesday morning on whether responders should enter plea taking or not in the case where 6 men are being accused of
perpetuating violence during protests in June and damaging property. Principal Resident Magistrate Benjamin Julu is also expected to give his ruling on an objection by the state that the accused persons should not be granted bail before plea taking. On Tuesday afternoon, there was a truce between the state and defense lawyers, as the latter wanted the accused persons not enter plea-taking, arguing that they have not been served with disclosures of the case. On the other hand, the state objected to an application from defense that the accused persons should be granted bail, saying the 6 are yet to be charged. The 6 are being prosecuted in connection to disruption of protests in Lilongwe in June by some individuals who also incited rights activist Sylvester Namiwa, as well as damaged vehicles. Reported by Kenford Mdima Lilongwe. Mungamene tawerengera mchingerezi chimene chitatiye ntingu tambasulani mchichewa ndithu chomveka bwino kunena kuti khoti mu mzinda wa Lilongwe layika tsiku la Wednesday kapena tidere kuti lachitatu kumamawa kuti ndilomwe litaone ndithu mapepala ena awiri atatu okhudzana ndi mlandu umenewu. Anthu amene akuganizidwawa ndamenenso akuganizidwa kuti adavulaza kapena tidere kuti adamenya modetsa nkhawa wamkulu wa bungwe lina limene limadziwika kuti CDED amene wandithu ndi Sylvester Namiwa. Nkhani yake ikutero ndithu monga mmene mukuonera muzithu zimwe komanso video imene tasewera kumayambiriroko. Nkhani imeneyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri makamaka kwa anthu amene ali achinyamata kunena kuti timatha kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andalama zawo komanso akuluakulu andale kuti tichite zinthu zoyipa kwambiri, koma ikafika nthawi ngati imeneyi akuluakulu saoneka ndipo sapezeka, ndiponso akuluakulu amakhala kuti ali covered chifukwa maumboni ambiri amakhala kuti iwowa adasokoneza, kotero kuti ngakhale mutatchula kuti munatumidwa ndi anthu amenewa pamakhala kuti umboni wosonyeza kuti adakutuma ndi anthu amenewa umakhala wochepa. Nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yokhumudwitsa. Amalawi tokha kufika pokhapana, kufika pomenyana, komanso kufika potcherana katundu, nkhani imene ili yosakondweretsa kwimbira anthu kwathu kuno ku Malawi. Koma ndisapitirize kutokota ndekha pamudzi pano chifukwa pa anthunso ena osiyanasiyana amene akhala kuyika maganizo awo mu comment section makamaka mmenemo mu comment box tikhale tikumva kunena kuti kodi anthu amenewa akuti chani makamaka kukhudzana ndi kumangidwa kwa mikhulangono imene ikuganizidwa kuti idaphwanya malamulo makamaka pobweretsa chisokonezo nthawi ya mademo mu mzinda wa Lilongwe. Tikhale tiwerenga ndithu kuti timve kuti kodi maganizo a anthu akuti bwanji makamaka pa nkhani imeneyi. Comment yoyambirira kuchokera kwa Musa Nkundika kuti my fellow youth, don't let politicians to fool you, just vote and focus on your hustle. Ndithu amene ndithu akuna kuti achinyamata zathu tisalole kuti andale atipeperetse atipusitse komanso atigwiritse ntchito. Tiye tingovota kenako nkumapitiriza kuona maso athu pa mabizinesi athu osiyanasiyana amene ife timachita. Comment yachiwiri ndithu ichokera kwa Gertrude Chipendwa kuti how do you give a bail to a suspect who has not pleaded guilty or not guilty? This will set a precedent. My view is not to grant a bail as they pose flight a risk. Yesu amene ndithu akunena kuti mupereka bwanji bail kwa anthu amene sanavomere kuti ndolakwa kapena Samson Mabuka akuti makamera man be serious kumatenga full photo of these suspects please. Naye amene ndithu akutandala kuti ojambula kumazumula muno bwino kunyamula ndithu chithunzi chonse cha anthu amene akuganizidwa. Chris Anyamata Nyama Nyasasuka waika comment yake akuti a true definition of raping what was son. A full definition of raping what was son. Ndithu meaning yomveka bwino kutenda kuti
ndithu zimene zikuonetseratu kuti umakolola zimene uda afesa. Comment ina ndichulukira kwa Kingford CK Ntambo kuti anthu awawa safunika belo ayi. Makhoti muzinena kuti tili busy basi apite kulimandi osawasekerera ayi. Ndithu zimene ziso zikupitirira ani banda kuti nkhani yopsa ngati iye koma kulembanso mu chizungu kufuna kutivula reset ya ndithu kuti Chingerezi yachuluka pamene pakanalemba nchichewa kuti amalawi ambiri athe kumva zimene zikuchitika. Umakhala ndi ine pamudzi pano mtolankhani wanu yamauja opanda pepala amene mubwera nkhani zosiyanasiyana kuti inu ndine pano tonse tiziyendera limodzi kufikiranso kanthawi kena pomwe ndikhalenso ndikubwera ndithu ndi nkhani zosiyanasiyana ndingoti mwangoma nonse zikomo. Kunoni kulilongwe kuno kulibezo amenewa aenda soka nyanga amenewa ndo ale malile chobando ajane malile simulanga malile ajane malile wala malile tawajiji kulibezo ducha tawajiji kulibe wangamu kulibezo ducha kulibe mase we nani wana ngari kumwela kuno wana ngari simwenge mawa mu Muikulira ndege polisi yakuchinji izingo ulunga zikapende uona mune Azala kuchinja pete kwa abora ndege bora ndege amoja na amuchinjiwa alesa mchanzo pe Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.